Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wa syukrulillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma 'allimna ma jahilna, Allahumma 'allimna ma yanfa'una, Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an, Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Yang sama-sama kita hormati, bersama kita hadir Bapak Kepala Desa Tanah Merah, Kecamatan Siak Hulu, Kabupaten Kampar, beserta segenap unsur pemerintahan yang hadir. Kemudian yang kita hormati dan juga kita banggakan, Ketua Perwiritan Gabungan Desa Tanah Merah, alhamdulillah sudah menyampaikan sepatah kata kepada kita. Kemudian segenap pengurus wirid pengajian ibu-ibu sedesa Tanah Merah, baik itu di musalla, di masjid, mungkin kami tak dapat sebutkan satu persatu nama masjid dan musallanya. Bapak-bapak, ibu-ibu, alim ulama, cerdik pandai, pengurus masjid rahmatullah, RW 10 Desa Tanah Merah. Kemudian juga istimewa undangan kita tadi sudah menyampaikan kata sambutan, yaitu Bapak Lepi. Pakai raja ya. Kami tahunya Lepi aja. Oh ini rupanya Bang Lepi itu, saya bilang. Nah, kami tahunya Lepi, rupanya raja dia. Mudah-mudahan memang jadi raja nanti. Amin. Semua yang hadir, bapak-bapak, ibu-ibu, tentunya tak bisa kami sebutkan dinilai dengan penghargaan ibu-ibu yang sudah bertugas lumus. Semua anggota perwiritan sedesa Tanah Merah, wirid gabungan Permata Ar-Rahmah, semua kita insya-Allah adalah orang-orang yang selalu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pagi-pagi memotong getah, sore-sore pergi ke sawah. Ustadz Bom-Bom siang ini ceramah tepatnya di Desa Tanah Merah. Malu kami ibu tak bebantun. Tampil surang bebantun juga, tampil surang bebantun juga. Iko harus cek pantun bo. Ada pek lah pantun lah, asal-asal aja. Tapi masuk juga lah. Asal lain A ni masuk lah. Baik bapak dan ibu, tidak ada ucapan yang berharga yang mesti kita perbanyak, melainkan ucapan syukur kepada Allah. Kita mesti selalu bersyukur. Kenapa? Karena Allah selalu memberikan kita nikmat hidup di dunia ini. Mulai dari kita di dalam rahim ibu kita sampai siang ini, sore ini, Allah tidak putus memberikan nikmat. Bagaimana jadinya kalau Allah menghentikan nikmat itu bapak dan ibu? Jangankan untuk menghentikan nikmat, menghalangi nikmat saja kita sengsara. Allah buat napas kita putus-putus.
ndak langsung putus habis dah, putus-putus saja. Sesak napas. Lai tentu sesak napasnya. Kalau basuh tanah merahnya apa? Sesak engap, itu basuh tanah merahnya. Sesongo. Sesak napas itu, napas awak tu ndak hilang secara total. Hanya putus-putus saja. Bagaimana kalau sempat napas itu langsung hilang, mati? Baru putus-putus lah sengsara awak. Susah awak mencari bantal awak sampai 3 bantal kerana orang sesak napas kau harus tangga bantalnya tinggi, betul? Makanya jangan mengeluh-mengeluh hidup kau. Rajin-rajin bersyukur. Walaupun sakit biarlah, tapi masih ada nikmat yang awak terima. Sakit biarlah, asal jangan mati. Betul? Pilih ibu-ibu, mati atau sakit? Pilih, wajib pilih, sakit atau mati. Kita sedang sakit, kita mesti bersyukur. Pilihannya bukan sehat, mati. Jadi pilih sakit atau pilih mati? Sakitlah daripada mati. Ini nak mau milih sehat-sehat katanya. Kalau bisa sehat, tapi pilihan itu cuma 2, sakit atau mati. Karena nikmat sehat sudah diambil oleh Allah. Maka orang sakit tetap bersyukur. Banyak-banyak ucapkan alhamdulillah. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu, jemaah wirid gabungan Ar-Rahmah Desa Tanah Merah yang dimuliakan Allah. Kami Ustadz Bom-Bom dari Air Tiris, hari Sabtu tanggal 10 Juni, jadwal kita di Masjid Ar-Rahmah. Dulu dibuat tanggal 3, tapi digeser ke 10, kami maklum. Alhamdulillah, untung kami lagi di rumahnya. Nanti malam berangkat pula leh. Alhamdulillah. Jadi kena di rumah, dan langsung berangkat kami. Langsung ke Pakai Rohul. Tapi jumpa dulu dengan amak-amak. Ambo nak menengok pula wajah-wajah amak Tanah Merah aku. Rupanya tak seragam rupanya tu. Lain-lain, iko lain pula musolanya, iko lain pula. Besok usahakan seragam ketika acara gabungan insya-Allah. Amin. Bagaimana caranya? Kita serahkan kepada Allah. Dan tanya lo ke ambo boleh. Insya-Allah. Ustadz Bom-Bom, kenapa dikasih nama Ustadz Bom-Bom? Kami lahir bobotnya besar. Godang gopuk. Ada ndak anak ibu-ibu kalau melahirkan sado kan? Ada ndak yang melahirkan anak dengan berat badan 5 kilo? Jujur aja, ada ndak? Ndak. Kalau ada buat nama Bom-Bom Tanah Merah besok. Jadi karena kami lahir tadi besar, sehingga kata mak ambo ndak tolok dek memikul wang lama-lama dombom. Wang baunya bulanan lebih 10 kilo. Makan ndak banyak dah. Makan anginnya. Jadi sehingga ambo selalu dibawa ke posyandu menjadi bayi sehat. Dulu kan ada lomba bayi sehat dulu. Iya kan? Ambo juara 1 di Kabupaten Kampar go. Nempeling godang dulu ambo tahun 1987. Umur ambo kini 36 setengah. Nak setengah le. Bulan November esok 37. Bini ambo surang bau. Masih surang. Apa ibu kolak? Ndak. Keinginan bertambuh tak ada. Tapi kalau Allah takdirkan, ambo terima. Kan tak bisa menolak takdir Allah dah. Ya ndak? Nak ambo sampaikan ke bini, ambo ndak niat menambah bini doh.
Tapi kalau memang jalan duit ambo berbini dua, ambo terimanya ambo. Itu ajonya. Melawan kepada Allah tidak selamat dah Bapak Ibu. Betul tak? Nah itu. Jadi bini ambo menangui turu. Iyalah iyonya itu. Anak ambo berempat. Iya. Nah, ambo berbini baru 9 tahun. Muda ambo bau. Janggui aja yang tua pun tuanya. Nah, tua ambo daripada Bang Lepi ke. Bang Lepi 34 umurnya kan? Iya kan? Tapi bentuknya tuinya berambo le kan? Muda ambo bentuk le. Itu ndak, ini gagahnya godang ini kan. Belok-belok Jakarta ku kurang godang bapak dan ibu. Baik sehat juga. Kini sehat dulu ndak kan? Lah, baik bapak dan ibu yang dimuliakan Allah. Jadi itulah Ustaz Bom namo. Kalau namo lain yang didoakan ketika syukuran, tu ada di spanduk Samsuwardi. Itu namanya. Samsuwardi, tapi dibuat semenjak lahir nama Bom. Akhirnya ambo lebih dipanggil Bom. Keluarga ambo semuanya memanggil Bom. Tidak satu pun memanggil Samsuwardi. Yang memanggil Samsuwardi itu guru-guru di sekolah. Samsuwardi, ya Pak, hadir, itu. Tapi kalau panggilan sehari-hari Bom. Iko potang dek lama belok-belok ceramah 2 tahun niko kau kokin komai kuru yang bo. Potang gopo nampak dia mak di YouTube tapi tujung. Ya kan? Iko kuru lansing ambola. Alhamdulillah lah. Dek sering sakit lansing jadinya. Sering tumbang seleo nak mau makan le, sakit masuk sakit kurui. Alhamdulillah nampak dia bini tambah ganteng abang ininya. Itulah. Rupanya sakit membawa berkah. Maka jangan mengeluh-mengeluh. Kadang sakit itu bisa awak kurui Kalau tidak kurui di olahraga, sakit, kurui jadi. Maka nampak payah kurui itu mintalah sakit. Dibuat judul di spanduk. Apa judulnya ibu? Tak tentu judul dah. Perempuan yang dirindukan surga, ndak surya doh. Surya tu nama orang kampar doh. Ocu surya namanya. Nah, awak bahasa Indonesia atau bahasa Indonesia sekerat? Yang sekerat aja lah ya. Kalau full bahasa Indonesia takutnya nanti ibu ndak paham. Nah, tapi insya Allah kalau bahasa Cuambo ndak kental-kental bonong. Ada ustaz tu yang kental bahasa Cunya tu payah je mengerti kan. Kalau ambo yang formal-formal aja insya Allah. Baik bapak dan ibu, menjadi perempuan yang dirindukan surga. Ustaz Bom kasih pembahasan wirid pengajian di Permata Ar-Rahmah Desa Tanah Merah. InsyaAllah nanti kita masukkan ke YouTube insyaAllah. Amin. Masuk wajah-wajah mak-mak ko nanti di Tanah Merah ko. Mana yang meninggal besok bisa awak tandai. Kalau meninggal ko ni kan itu. Nak kan ditonton di YouTube besok kan. Kalau masuk wajahnya jangan cemburut lele, senyum-senyum aja. Mana tentulah meninggal ditengok dorak. Ikolah meninggal ko ni. Nanti kalau masuk di YouTube tonton. Jangan lupa subscribe. Tokan-tokan layar tu. Asal babuninya teng-teng. Berarti lah ibu subscribe tu. Lah pandai-pandai lah mana nambah HP tu subscribe lah. Kalau enggak pandai subscribe tu jauh sabar HP tu. Nah. Lanjut. Perempuan penghulu surga itu kata Nabi dalam sebuah hadis yang disebutkan oleh Imam Al-Hakim. Penghulu surga itu ada 4 perempuan. Komandan perempuan itu 4 ibu-ibu. Ini yang 4 ini menjadi penghulu seluruh perempuan di dunia ini. Perempuan penghulu surga itu ada 4. Jadi perempuan terbaik itulah lama poinnya leh. Tak kan ada gini dah. Walaupun dia elok itu mencontoh perempuan yang 4 ikut.
Sebab pemimpin perempuan yang hebat itu ada 4. Kalau ada ibu-ibu tanah merah aku elok perangainya, pasti salah satu yang 4 itu dicontohnya. Tapi kalau mengalahkan yang 4 tu tak akan ada dah. Sebab manusia semakin tua dunia, semakin cilaka. Nak semakin elok dah. Semakin sorau orang nak semakin elok dah. Jadi contohlah yang 4 kau supaya menjadi penghulu surga. Siapa perempuan penghulu surga, Ustaz Bambam? Nabi sampaikan dalam hadis, kenapa yang 4 ini bisa menjadi penghulu surga? Itulah yang mesti dibawa pulang oleh ibu-ibu perwitan Ar-Rahmah Desa Tanah Merah, insya-Allah. Amin. 4 ikut contoh, mana ibu idolakan. Yang mana bisa ibu contoh, usahakan. Ndak 4 dok, 3. Ndak bisa 3 dok, 2. Ndak bisa 2 si cik jadilah. Ndak juga bisa cik dok. Itu ndak ada nyambut itu dok. 1. Perempuan penghulu surga itu adalah Siti Maryam binti Imran. Pertama Maryam binti Imran. Jangan Maryam ikut leh. Awak nak apa pokok nan Tanah Merah nak masukkan dak. Nan dulu ajonyo. Ibu Maryam mohon maaf ya. Pokoknya perempuan pertama penghulu surga itu Siti Maryam anaknya Imran. Bahkan dalam Quran ada surat khusus namanya Ali Imran. Surat khusus tentang keluarga Imran. Di situ kisah Siti Maryam bisa kita dapatkan. Yang kedua, siapa perempuan penghulu surga itu Pak Ustaz? Yang kedua, Siti Khadijah binti Khuwailid. Bini Rasulullah Siti Khadijah. Ikutlah. Kalau mulai tengah ngu nampak dia borah. Yo nyenyo. Yang ketiga, penghulu surga itu adalah Siti Fatimah binti Muhammad. 3. Siti ketiga-tiga orang. Nan keempat, Siti Aisyah. Bukan Aisyah. Bukan Aisyah, tapi Aisyah. Bini Acu Firaun. Acu Firaun ke Zat? Asal bini Acu Firaun ke Zat? Awak bui acunya, awak wang acu makan ya? Dulu mungkin acu yo panggil kan dunia. Cuma ndak ada dalam Quran cerita acu dah. Bini Firaun. Itu Aisyah tu. Nan 4 ko penghulu surga, ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Pak mohon maaf, ambo kata pindah dulu Pak Kades. Nyo ko ibu-ibu ko nyo nak minta kaji ko go. Apa kaji ibu Ustaz ni nyo? Untuk kami lah. Mungkin kalau dikaji je apa lah apa du boleh wangnya bayar. Amo lagi ko 120 nampak demo Banyak 220 lagi ko. Berapa banyaknya tadi penghulu surga? 1. Siti Maryam 2. Siti Khadijah 3. Siti Fatimah 4. Siti Aisyah. Buat mulai kaji cik-cik lah. Selesai dan 4 gogo, makanlah kawan. Lebih. Astagfirullah. Dulu lo makan kawan baru ceramah leh. Ambo lu nambo makan leh. Macam mana ndak dimakan ambo pulang mereka dong. Kalau ni bisa, kalau ndak ada apa, salam-salam aja lah mak mereka. Ndak. Mak gua sangit bononyo. 1. Siti Maryam. Kenapa dia jadi penghulu surga Pak Ustaz? Apa yang istimewa dari Siti Maryam tu Pak Ustaz? Ternyata yang membuat Siti Maryam menjadi penghulu surga karena dia wanita yang teguh menjaga kehormatannya. Kasan penghulu surga pertama Siti Maryam, yang spesial dari Siti Maryam, dia wanita penjaga yang betul-betul selalu menjaga kehormatan. Maka kalau nak menjadi penghulu surga, jago kehormatan.
Jangan dibuka-buka aurat du. Leher awak bapak. No. Bengi-bengi lah. Kok bengi-bengi sudah kau dah dan ceramah je si golek. Apa nak masuk surga? Awak buka tenda. Kadang kapan ibu-ibu tu berjilbab, pergi acara berjilbab, pergi undangan berjilbab, tapi di rumahnya, keluar rumah duduk-duduk, pergi ke warung, beli goreng, beli minyak, beli tolu, beli ayam, ndak berjilbab, walaupun dekat dari rumah. Itulah yang berbuat awak, itu yang membuat awak tu masuk neraka. Yang seketik-seketik tu yang payah menjaganya ibu-ibu sekalian. Kalau wirid-wirid macam, kalau boleh berjilbab ibu kau, jangankan ibu le, yang non muslim pun diundang ke masjid berjilbabnya tu. Tak mungkin tak berjilbab, malunya. Ambo jumpa dengan perempuan yang datang wirid ambo, non muslim dia, berjilbabnya. Disebut dia pengurus, tu non muslim ustaz dia, berjilbabnya. Maka jangan bangga le ibu kau pergi wirid berjilbab le. Tapi kalau ibu-ibu di rumah, keluar rumah, duduk di rumah, pergi ke warung, pakai jilbab, itu baru luar biasa. Nah, kan tengango kan? Malih dan korek-korek ceramah kan? Banyak na loma jantung nampak dia ambo. Hei, Bu, kenapa perempuan dibilang auratnya kehormatan? Karena aurat perempuan tak sama dengan laki-laki. Kami kogo ndak aurat, ndak kehormatan ni kogo. Maka perempuan tu lebih terhormat sebenarnya. Auratnya tu lebih banyak daripada laki-laki. Coba bayangkan, saking perempuan itu mulia, auratnya itu luar biasa, kehormatannya itu luar biasa, sampai-sampai agama Allah dan Nabi membedakan kain kafan laki-laki dan perempuan. Sampai-sampai agama Islam membuat kain kafan perempuan itu 5. Untuk apa yang 2 tu Pak Ustaz? Sementara laki-laki 3 kain kafan, badan godang. Ustaz bom badan godang, godang podo amak ke le? Abang Lepi badan godang, godangnya podo amak le. Meninggal kami. Godang badan le tetap 3 kain kafan kami. Amak nan kocok tu kalau meninggal, kau mohon maaf kau nak nyobi amak meninggal kau dah lah. Kau contoh kau nya. Kalau meninggal amak tu nak dapat ajak dan bodoh dah. Sampai ajal tu. Amak nan kocik kan, ambo contoh kan? Tak mungkin kalau kau semua godang lah, sogat ambo. Jadi ambo ambil nan kocik kan? Meninggal, mohon maaf meninggal amak kau. Padahal kocik badan bodoh kami bodoh Bang Lepi. Kain kapan mak 5 lembar. Untuk apa yang 2 Pak Ustaz? Sementara 3 tu pembaluinya membeli badan. Rupanya 2 kain kafan tetap menutup yang tak boleh dibuka semasa hidup. Meninggal awak, lah jadi mayat awak tetap dibungkus, tetap ditutup. Apalagi hidup, san mati pun ditutup aurat kau. Apalagi hidup le. Orang mati pun disuruh juga jilbab. Apalagi orang hidup le. Tonggung lah tu. Sakit-sakit bayar lati tu. Iya. Kenapa korek-korek kau dah? Nyosal mu nang ambo jen undang jam boleh. Tapi kalau ndak nyosal undang tawi. Kalau sakit hati tu ndak dapat ojak dah. Ndak ceramah tu yang salah. Kalau tersinggung ibu-ibu ya, jangan salahkan ceramah ambo. Hati ibu tu yang busuk tu. Iya, contoh air zam-zam. Wah, air zam-zam. Tahulah air zam-zam. Masukkan ke dalam goleh, buat minum. Kalau sempat golehnya ada najis, ada tai cicak, masukkan air zam-zam. Mau nak minumnya? Apa salah ayunya dan salah atau golehnya? Maka bukan ceramah yang salah, penampung ceramah itu yang bermasalah. Maka jangan mengi-mengi. Dokek emak ambo, dokek kakak ambo, kek adik ambo, kek bini ambo, kek anak ambo. Ambo sampaikan macam kau. Woi, tutup jilbab dunia, tutui aurat do. Sampai-sampai kadang-kadang untuk
Kadang mohon maaf ponah ambo buat kiamat, kadang nampak auratnya, ambo cium lehernya. Oi mak tutui ko bohong. Mak tutui ko nyambo. Ambo cium taliunya tu tutui ko hanya ambo. Nampak dia orang Cinan mereka nak berlaki bau mak ko nya dah. Ha. Kadang duduk di teras rumah tu nyo. Tak kena do nampak don tapi tak mau suruh sebutlah keluarnya di rumah. Asal keluar kaki dari rumah, jago aurat awak. Nampak dia orang berdosa. Fitnah Pak Ustaz. Iya, kami menengok mak, menengok ibu yang tak berjilbab, fitnah muncul. Dua fitnahnya elok buruk, kedua-duanya fitnah. Kalau elok fitnahnya, tetap fitnah namanya. Contoh, nampak dia Ustaz buang ibu tu tak berjilbab, ancak. Ancak le. Eloknya pandangannya tapi tetap fitnah. Ambo suka fitnah. Rupanya ibu yang buka jilbab cakap macam mak lampir rambutnya. Betul nampak dia ambo? Tak tahu diuntung bodohnya mah. Fitnah juga. Kedua-duanya berdosa ambo. Suka ambo dengan ibu berdosa, ambo bonci jojok dengan ibu yang tak berjilbab tu berdosa juga. Suka tak suka, tetap ambo berdosa. Kenapa? Karena betul aurat itu mendatangkan fitnah pasal rupanya. Ancak awak nampak diorang, suka wang ke awak berdosa jurang, buuk awak nampak diorang, bonci wang ke awak berdosa jurang gara-gara awak, maka tutup aurat do. Ancak dak ancak tutup aurat do. Jangan sosok ancak je le. Pola tua-tua masak sosok ancak je le. Laranun sosok ancak je le. Le tuan-tuan nunnya ranum. Ndak lama ji unu le. Alah ada dekat dak busuk le. Berjilbab lah. Angik Pak Ustaz Bom. Dongalah cerita Ustaz Bom. Angik dalam kubur le bapak ibu. Ndak berdokek-dokek dalam kubur dengan akhirat dosa bonta awak menahan di dunia menjolangkan mati. Tahan je lah angik-angik tu. Kalau disabui angik banyak orang berjilbab ndak nyabui-nyabui angik tu. Tengok dia sama anak-anak pesantren ni dalam jilbabnya. Tak ada nyabui angin dah. Dia apa? Hatinya menerima. Maku terima dulu syariat ko. Perempuan mesti menjaga aurat. Terima dulu syariat tu. Kalau aurat dibuka berdosa perempuan, tanamkan itu dalam hati. Maku ibu akan tak merasa angin dah. Tak ada panik, tak ada panas besok terasa kalau berjilbab tu dah. Boleh awaklah tua-tua boleh. Tambah dalam lah jilbab tu. Jilbab segi ompek, jilbab anak sempe tanya. Kalau lah tua-tua nak dalam jilbab lelah anak lah bercucu. Tapi cialah. Apa? Banyak yang kena. Alhamdulillah. Bu, logikanya di mana? Dongal elok. Ambon tak sembarang nyuruh. Pasal lebih jilbab besar. Oh lala, tak macam tu dah. Kalau ibu duduk depan rumah, jilbab segi empat tak masalah. Tapi kalau ibu lah pergi acara, bawa motor, ibu bawa Honda, jilbab segi empat, kalau dia bawa kenderaan, jangankan lari 60, lari 40, itu kata-kata nampak taliu berpandang awak. San jilbab dalam kalau dibawa Honda, apoleh Honda NMAX le, jilbab dalam kok? Ha? Upo Honda NMAX koncang, giko-gikonya jilbab tu. Lenan dalam pun tak jual elok bentuknya tu. Kenapa? Kena awak laju-laju bawa Honda. Apa lenan jilbab segi empek dia lah nampak di orang belakang tu tali oleh rawak tu. Maka jilbab-jilbab singkit tu di rumah pakai. Masak ke dapur pakai jilbab segi empek. Ustaz, masak pakai jilbab juga? Iyo. Kalau tak masuk rambut ke dalam biku. Masuk rambut ke dalam bisu. Kecuali ibu nonton-nonton TV. Makanya rambut du fitnah. Jumpa di orang nanti sambal. Jangankan tamu makan di rumah awak. Jumpa rambut dalam sambal sepanjang iko. Suami yang tiap malam tidur dengan awak. Anak yang seumah dengan awak sejak lahir. Sampai hari ko. Jumpa rambut sepanjang telunjuk dalam sambal. Jijik mereka. Apalagi orang lain yang menjumpa rambut tu lain. Maka pakai jilbab masak supaya rambut tu nak masuk ke dalam no. Apalah ibu rambutnya lah apalah rontok-rontok lah kan. Yang tak bersampo pulon tu iya.
Apa? Nyosal hadir wirid kan tak ada? Nyosal bayuk lah. Ambo poi sudah kau pulang sudah kau le. Asal mandang ibu peko ndak ambo mandang takut ambo peko. Itu kenapa, Pak Ustaz? Apa dia macam tu boto salah cara Ustaz? Ambo ingin menjumpai ibu tanah merah kau nanti kita semua jumpa di surga insyaallah. Amin. Yang ambo sampaikan itu bentuknya lucu golak-golak, tapi mohon maaf ibu-ibu, acik-acik ambo, uni-uni ambo, etek-etek ambo, mak ambo, nini ambo, mohon maaf, perempuan tu masuk neraka bukan dek dosa godang. Ndak dek dosa membunuh ibu masuk neraka, bukan karena dosa berjudi. Ibu-ibu kau ndak ada yang main-main superwin nampak di ambo kau dok. Main-main chip ndak ada kau dok. Yakin ambo kau nya. Entah kau ibu-ibu tanah merah ndak tentu ambo dok. Tapi kalau ibu-ibu yang lain dah, main chip tu, yang banyak main chip tu apa-apanya nyo. Jadi ibu tak masuk neraka tu bukan karena minum khamar. Yang minum khamar tu laki-laki. Yang membunuh tu banyak laki-laki. Yang berjudi tu banyak laki-laki. Lalu kenapa ibu ni masuk neraka? Wirid lah rajin, wirid mingguan, wirid bulanan. Kemudian apa oleh Ustaz? Baca Qurannya rajin. Rupa perempuan tu mudah masuk neraka kerana tidak menjaga kehormatan. Sepele tapi ke neraka ribut wae. Aku jen golak-golak aja menengok ceramah aku. Berjilbab lawak. Ustaz, buuk dan berjilbab Ustaz. Ndak, amak tu nak buuk dah. Laki mata laki tu nak berkhasiat tu. Ada ngadu seorang perempuan ke ambo, Ustaz, suami dan dilarangnya dan berjilbab, apa masalahnya bu? Keceknya katanya kalau berjilbab dan macam niniuk-niniuk katanya. Apa kecek Ustaz bom-bom? Ndak ibu dan cono niniuk-niniuk dah. Mato laki ibu tu yang mato keranjang nya dah. Itulah seringnya menengok wanita-wanita lain, makanya macam niniuk-niniuk nampak lebih ni berjilbab. Agama nak ada dalam hatinya. Masa buuk bini berjilbab. Tu buto laki-laki itu tu. Buuklah ndak berjilbab tu le. Jelek malah yang ndak berjilbab tu le. Cantiklah berjilbab tu le. Contoh. Mak lampir. Iya ndak? Kalau sempat dikasih jilbab mak lampir tu cantiknya rumah. Ndak nampak rambutnya macam tu dok. Waduh ibu-ibu rambutnya yang keriting macam Supermi. Kalau sempatnya buka jilbab, kan nampak rambut tu kan ndak sonang orang menengok dah. Ibu rambut mahir kan. Rupa ditutup sama jilbab cantik nampak dia orang. Padahal ndak tentu doang rambut awak ada kadang-kadang ada ibu-ibu kau rambutnya keriting, adonan go botak ke gini yo. Ndak tentu dia orang dah. Rupa berjilbab tu cantik anggun. Cantiklah berjilbab tu le. Tengoklah anak-anak awak kocik dua berjilbab, cantiknya. Ambo pribadi mohon maaf berdosa menengok ibu-ibu jenis ko sonang hati ambo. Tapi kalau sempat buka jilbab, takut ambo nengok ko. Adonan gabang-gabang rambutnya ko. Nah, apa? Yang mau undang ambo ibu kan? Pokok bongi kinyo kalau ndak lama. Tu satu. Apa kuncinya penghulu surga? Yang pertama, jaga kehormatan. Wah, aurat kau kehormatan. Wah, nak sama. Kalau ambo ke ambo bukanya, tengoklah ke. Tapi ibu nak isar dah. Asal ibu buka nampak dia orang berdosa. Aku jago tu elok terus. Jago berjilbab terus. Sampai mati. Mati berjilbab je leh. Lah mati berjilbab je leh. Bila nak berjilbab di akhirat besok. Nak berjilbab leh dalam surga besok aman wak. Mudah-mudahan jadi penghulu surga ibu-ibu tanah merah. Amin. Yang kedua, siapa tadi jadi penghulu surga tu? Siti Khadijah, istri baginda Rasulullah. Sekarang, apa pengajian kita Pak Ustaz? Salah satu sifat istimewa ibunda Siti Khadijah, sebenarnya banyak sifat Khadijah kok. Tapi cik Ustaz Bom sampaikan, yang cik iko bawa balik insya-Allah aman. Cik ko kuncinya. Apa Pak Ustaz? Siti Khadijah perempuan yang setia kepada Rasulullah, yang sangat mencintai Rasul apa adanya. Sampai-sampai harta Khadijah tu habis dari Nabi Muhammad. Itu tenan bini tu.
Cinta ke laki, walaupun laki susah, walaupun laki nanti apa, kayo, walaupun laki tak berduit, tak ada selingkuh-selingkuh, tak ada menyosal berlaki dunia dah. Ini banyak, setelah berhp-hp banyak perselingkuhan. Sabitlah. Jangan ada kepikiran, satu, menyosal dengan laki awak. Kedua, kalau sempat ndak abang laki dan ndak macam koi duit dan dah, itu masuk neraka perempuan macam tu. Tu kalau ada ibu-ibu yang ngomong macam tu ke lakinya, kalau ndak mas laki dan dah, kalau ndak abang laki dan dah, kalau ndak acu laki dan dah, ndak kencono koi duit dan dah, itu masuk neraka tu. Itulah yang menentang hukum Allah tu, menentang takdir Allah. Tak boleh Pak Ustaz. Jangan ada keinginan awak nak berselingkuh. Jangan suka-suka ke laki wang, walaupun laki wang kayo, walaupun laki wang terhormat, walaupun laki wang gagah, walaupun laki wang elok, laki awak cilako, laki awak tak berduit, laki awak penyogan, tetap awak cinta ke dan penyogan tu. Laki awak tu mah. Jangan dulu suka-suka cinan-cinan ke laki wang lah. Cinan dah cinan nya. Syukur tu cinan nu mau sunnu. Laki dia ndak bersolat ni Ustaz. Biarlah. Cinta awak kena ndak solat tu. Nah. Setia. Mohon maaf, jangan tersinggung. Ibu-ibu halah HP kalau sempat ibu-ibu kalau bermedia, Facebook hati-hati. Perempuan kau mudah dirayu, perempuan kau mudah dikagumi. Maka kalau lomah-lomah mental, Facebook, WA, main-main media, mohon maaf, banyak laki-laki yang perayu di internet. Besok awak menaruh hati. Maka perempuan kalau bermedia itu konsekuensinya godang. Sukanya besok ada orangnya mudahnya suka. Maka kalau tidak pandai bermedia, ada jam bermedia-media lele. Besok dipuji di orang su, ngomong-ngombang su. Tak nampak laki sudah tulis. Sabitlah. Sabab banyak orang curhat sih Allah. Tak terhitung. Apa masalahnya? Itulah selingkuh. Banyak orang curhat apa je Ustaz? Selingkuh. Mana ada ke ambo? Mohon maaf lah. Itulah gara-gara kalau lah bini lah sibuk kokin komai lah, nelpon lah, pakai Facebook lah, Instagram lah. Mulainya suka ke laki wang lah. Nyo laki di rumah cilako. Laki di rumah rupanya ada masalah kan? Adisi kau dek laki orang pamonya kekurangan itu. Langsung menaruh. Hati-hati. Hati-hati. Di akhirat salah satu azab nanti adalah nampak oleh Nabi dikasih daging yang halal, tidak dimakannya dah. Sementara ada daging yang busuk dimakan. Nabi menengok peristiwa itu ketika Isra Mi'raj. Nampak ada Nabi, orang memakan bangkai, makan daging yang busuk, sementara daging yang elok tak dimakannya. Ditanya oleh Nabi ke Jibril, Jibril, siapa kau Jibril? Masak dimakannya yang busuk, masak dimakannya yang tak elok. Ada yang elok sebelah kanan tak dimakannya. Apa jawab Jibril? Itu umat engkau Muhammad semasa di dunia. Ada yang halal, ada suaminya, ada bininya. Inyo tetap mencari yang haram. Selingkuhnya, suka dokek yang haram. Maka azab di akhirat besok makan daging busuk. Makan bangkai. Ada nan halalnya suka je ke orang le. Ke laki orang bini orang. Banyak kan teman nong lah punya. Makanya rin sabut tadi dalam babi ni banyak. Dan suka-suka lah ke dan lah. Ambo jujur-jujur aja nya. Ada ibu-ibu datang, siap wirid, di kojaunya ambo. Ustaz tunggu dulu. Apa nyambo? Lah babi ni Ustaz ni. Serius tu? Diam nyambo. Apa masalahnya ambo? Ada anak ambo butuh kuliah Ustaz. Kuliah Ustaz nak mau jadi minantu ambo ni nya. Jujur ambo, lah bini dan surang buknya dah. Apa jawab ibu tu?
Oh, jujur Ustaz bom. Padahal bisa. Oh, lu ni. Bisa aturnya. Agak bisa. Enggak, jujur. Makanya waktu mesti menjaga kesetiaan. Kenapa? Bersama dia hidup di dunia, bersama dia nanti dalam surga. Amin. Kesetiaan itulah yang membuat rumah tangga kita bahagia. Bumbu yang paling ideal tu apa? Setia. Makanya cinta awak dengan pasangan awak. Kalau naposu dipaturi ndak cukik-cukik dah Bapak Ibu. Ndak kan konyang awak dek makan ganteng duduk. Betul? Maka itu nafsu sudah rusak pikiran awak. Contoh Siti Khadijah. Beliau kaya raya, cinta dengan Nabi Muhammad. Nabi tak ada harta, tapi beliau sangat mencintai Nabi. Sampai di usia tua, beliau sangat mencintai Nabi. Mohon maaf, Bu, Nabi Muhammad tu ndaknya poligami ketikanya dengan Khadijah. Tu tanda Khadijah tu hebatnya. Nabi tu poligami setelah Khadijah meninggal. Babininya dengan yang lain, babini. Semasa Khadijah, tak ada Nabi poligami tu. Nabi bininya seorang Khadijah aja. Makanya hebat Khadijah tu. Laki tu bisanya setia bukan karena kami setia, karena di rumah tu. Kesetiaan itu oleh ibu-ibu. Ibu-ibu yang membuat laki tu takkan mencari yang lain, bukan karena ibu pandai masak. Kalau karena masakan awak membuat suami setia, di luar sana banyak masakan yang sedap di rumah makan. Pandai dan menyuci Ustaz, takkan selingkuh laki dan dah. Oh, kalau pandai nyuci, pandai setrika, banyak laundry yang licin daripada setrikaan awak leh. Betul? Oh, Ustaz, takkan selingkuh suami ambo dah. Ambo cantik, perawatannya banyak. Sekali sebulan ambo ke salon. Oh, kau tengok masih mantap leh. Oh, tu nah. Lambek lawi nanti keriput kerontang. Loyo. Kok loyo sado? Nah, donan rancak sampai tua tu dah. Rancak ditengoknya, rupa dipogang tu. Nak lama dah. Mak ambo pogang rancak bantu rupa dipogang. Lah parah mamahnya ambo bantu aja nak rancak le. Walaupun perawatan no, rupanya tak mantap no. Aku jangan bangga-bangga lo nan rancak tu le. Apa yang membuat suami setia? Itulah porangnya awak di rumah, setia awak. Jangan melawan-melawan ke laki, jangan salani ke laki. Lunak-lunak bercakap. Kau macam potui bercakap ke laki. Lah rajin wirid, tiap minggu wirid, tiap bulan wirid gabungan, jilbabnya dalam, baca Qurannya sering, puasa sunatnya banyak, tapi bercakap ke laki macam potui menyombong. Itu nak masuk tu. Gagal wirid tu. Ibu-ibu wirid kau, ibu-ibu soleha kau, insya-Allah masuk surga. Amin. Rupa kunci serugo di laki. Awak pai ke masjid wirid, kunci serugo di laki. Ulah rajin wirid, laki nak pandai mencintai laki dah. Nak pandai memuliakan laki dah. Wirid gabungan, tak pernah absen dah. Batinggan kerojo rumah dek membuat kerojo wirid. Rupa laki tak dicintai dah. Itu. Tak siko kunci serugo dah. Di rumah diam. Kek laki. Mana nak berlaki? Itu tak ada dulu kunci tu dah. Itu. Itu mohon maaf aja lah ambo tu dah. Itulah lain ceritanya tu. Tak usah bertanya ke ambo dah. Aku nak ado-ado aja ambo kaji kanyo. Nak ado dah tentu nak dapat solusi di ambo dah kan. Yang ketiga, awak kaji tak lama-lama dah. Siapa yang ketiga tadi leh? Fatimah binti Rasulullah, binti Nabi Muhammad. Kalau sifat Khadijah tadi apa yang terkenal? Setia. Tetap sayang ke laki walaupun nanti laki itu sakitnya. Walaupun nanti laki itu tumbangnya, hilang kerojo, PHK-nya, tetap setia. Sesuai? Ada cerita kadang laki kayu, laki dan tak kayu, tak laki dan doh nyinyo. Itu yang mantap tu. Dan sahabat agama, salah satu perempuan
yang nanti barisannya setelah Nabi Muhammad masuk surga, salah satu perempuan yang ditinggal suami, anaknya banyak, sementara dia tidak menikah. Begitu setianya. Kan mulia jadi awak nan jomblo boleh kan? Mulia lah rupanya jomblo boleh. Itu. Kan terjawab kan? Rupa setia tuju kuncinya. Kenapa? Kalau laki tinggal, mati bini, anak tinggal ke laki, mohon maaf, kadang kami laki satu orang anak tidak bisa kami bolor. Tapi satu orang ibu bisa membesarkan 10 anaknya yang ditinggal suami. Betul? Maka perempuan kalau setia doa. Tegarnya dulu. Ditunggu di surga besok di akhirat. Laki menunggu lo di surga besok. Bolak-bolak apa do di pintu surga. Apa nyonya mak? Copek ju mati dulu nyonya. Ndak ada pe jalan. Lah, itu amak tu bertanya, semua ndak apa sampaikan ke jiko kodo. Dan ketiga, Fatimah Az-Zahra binti Nabi Muhammad. Apa sifat istimewa Fatimah tu Pak Ustaz? Banyak. Tapi satu yang Ustaz Bombom bawa. Ustaz Bombom sampaikan kepada ibu-ibu yang tercinta desa Tanah Merah. Satu sifat Siti Fatimah Az-Zahra sehingga dia menjadi penghulu surga. Fatimah dia sabar hidup dengan kekurangan semasa dengan suaminya. Rupa Fatimah menerima hidup susah dengan laki. Patut hanya jadi penghulu surga. Ditanggung dek Fatimah susah-susah nak masalah donya. Siap susah dengan laki. Tak ada mengeluh-mengeluh hidup dah. Itulah kehidupan Fatimah dengan Ali. Ali Fatimah. Macam mana musikinnya Pak Ustaz? Yang kan dimakan disodokahkan di Ali ke orang lain. Ndak Ali do Fatimah menyodokahkan dengan orang lain. Maka Ali dengan Fatimah terkenal menolong orang. Sampai yang kan dimakan pun disedekahkan kepada orang. Hidup susah, dia tetap setia dengan suaminya. Siapnya hidup susah dengan laki. Kadang ada awak pun tak siap hidup susah dengan suami no. Nak kayu je. Apa kuncinya Ustaz? Apa kunci Fatimah kok? Qanaah. Tu kunci hidup. Maka hidup kau qanaah. Dapat banyak alhamdulillah, dapat sikit alhamdulillah. Maka kunci rumah tangga qanaah. Hawajan godang. Uku bayang-bayang setinggi badan. Jan bakare ditawi je. Iko lunas le nancik ko la tambah le Rupanya laki pendapatannya sedang menurun. Ibu-ibu kan tentu piti masuk laki dunia. Nampak di ibu rupanya laki sedang menurun pendapatannya. Tunjangannya lambek keluar. Atau ada bayar hutang yang lain. Ada kawasan rupa duit kau dipinjam di orang. Kalau lah nampak ekonomi laki, pandai-pandailah. Maka ekonomi kau diatur oleh perempuan. Kalau perempuan tak bisa mengatur ekonomi, maka ekonomi akan diatur oleh perempuan lain. Aku kalau ndak mak pandai matur piti laki doh, perempuan lain kan matur piti laki doh besok doh. Suai, itu yang sekretaris baru tu doh. Opo bini di rumah nak pandai mengalokasikan duit doh. Simpan. Sebenarnya tabiat perempuan itu penyimpan. Perempuan itu sifatnya membelanjakan tu banyak pikirannya, banyak tawar-tawarnya. Maka perempuan kau pandai mengatur duit. Kalau poinnya ke pasar ya 10 kali menawar sekalinya belanjonya. Kami laki-laki kau sekali menawar 10 kali kami belanja. Pusat bom-bom pergi ke pasar, bapak bu 10.000 sekilo, langsung tak ada tawar-tawar doh. Tapi kalau perempuan bapak kurang lale, 10 kali minta kurang. Nangkan diboli, tak dibolihnya doh. Sebetulnya sifat hemat tu ada pada perempuan. Makanya perempuan ku luar biasa dalam ekonomi. Kuncinya di mana? Rupa perempuan pula ndak bisa mengontrol keinginannya kalau berduit. Makanya diatur, keinginan tu diatur, yang diboli tu yang bermanfaat. Duit jangan disalahgunakan. Iko duit abi dek membeli pot bunga.
Abi dek memboli Tupperware. Apa kuncinya kona? Banyak alhamdulillah zoki. Kalau tak ada zoki nak dapat ajar. Terima. Susah pun dengan laki, bahagia pun nanti dengan suami insyaallah. Amin ya rabbal. Pi kuncinya cieknya mak. Jan hawa-hawa goda. Kalau dapat diboli kan tapa do boli lah. Tapi kalau ndak dapat kan patin aja lah boleh. Ndak mesti makan tapah wak doh. Uku bayang-bayang setinggi aja wana awak untuk menjadi orang berkecukupan. Qanaah, tahu diuntung. Kunci hidup kau tahu diuntung. Dapat makan loma alhamdulillah. Kalau ndak dapat apa adonyo. Betul? Anak awak tengok gini. Makan nak loma, gaya nak mantap, kendaraan Honda nak baru, HP nak ditukar. Rupanya kawannya anak kepala dinas. Rupanya kawan sekolahnya anak anggota dewan. Rupa kawan sekolahnya anak kepala sekolah. Itu yang dicontoh. Anak kepala dinas itu tentu baru-baru paponya, Hondanya. Baru HP-nya. Anak awak itu pula yang dicontoh. Padahal uang tuanya nak dapat dah. Tapi dipaso juga dia apa dia amak. Akhirnya apa? Itulah. Banyak kilometer uang tu melotui kan. Oh, cari gara-gara anak tu. Awak mati togak tu bukan dek gara gaji nak keluar. Awak mati togak bukan karena sawit turun. Kita mati togak bukan karena karet ndak laku. Bukan karena tunjangan ndak keluar. Kita mati togak karena menanggung puangnya anak. Mati togak dia anak tu. Ndak di orang wak mati togak tu dia anak. Anak wak kini tu ndak tahu diuntung tu. Makan nak ayam nak tolu nak ayam. Ayam nak tolu nak ayam. Supermi. Betul? Dibaikan na ikan salai, ndak makannya doh. Iya ndak? Dibai apa sayu ndak makannya doh. Apa le? Dibai sambal kuinin ndak makannya doh. Tapi ayam tolu, ayam supermi, tolu ayam supermi. Ndak ditengok orang tua doh. Kan macam tu kan? Apa salahnya doh? Orang tua nan salah. Sebab tidak mewariskan sifat qanaah kepada anaknya. Makanya tanamkan di rumah awak tu sifat qanaah, sifat bersyukur, tahu diuntung, hidup berkecukupan. Orang yang paling kaya di dunia itu bukan orang yang banyak kebun sawit. Yang paling kaya itu bukan orang banyak ruko, banyak hartanya. Orang yang paling kaya di dunia, orang yang merasa cukup dengan yang diberikan Allah. Tapi kalau kebun sawit banyak, tetap mencari juale, keluar juale, ndak ada diam di rumah doh, ndak ada istirahat doh, ndak wang kayo doh, wang miskin doh. Cai. Nah. Sampai mati. Betul? Aku awak badan sehat, ada kan makan lah kayo awak doh. Aku anak-anak sampaikan kinyo apa makan di rumah buat itu, apa sambal di rumah makan. Awak dulu macam tu jadi orang tuanya. Ustaz Bom nampak sambal niniok. Ambo tinggal di rumah niniok dulu lama juga. Nampak niniok membuat sambal kuinin. Apa kau niok? Macam mah. Sambal kuinin. Macam kan? Macam anak. Apa yang kata niniok? Cuba dah luang niniok. Cuba dulu niniok. Apa dicuba? Ndak dapat niniok dah sudah tu. Membuat niniok tu balik sambil kuinin ni. Anak wak kini cuba dulu. Ndak nak makan. Apa yang mencari dia keluar? Apa yang mencari ayam taki? Mencari ayam penyet? Mencari supermi? Betul? Awak salah. Awak nak tahu diuntung. Dulu lelaki susah kok kredit dia tahu. Laki ponyong kok awak kredit dia tahu. Alun lunas le tambah lo balik. Tengok dulu bang. Bisa tambah kredit le? Kalau bisa taruhi. Kalau tidak bisa, tunggu dulu. Suai. Terakhir. Apa tadi yang terakhir? Siti Aisyah. Apa sifatnya Ustaz yang terkenal? Siti Aisyah sabar. Dia patuh dengan suami yang luar biasa jahat. Yang paling celaka di dunia ya laki-laki namanya Firaun. Laki awak nan ndak solat, laki awak nan ndak berkerojo, laki awak nan suka menampau, laki awak yang suka macan gole, itu alun sebanding dengan Fir'aun le.
Rupo yang dicontoh tu bini Fir'aun, walaupun lakinya cilako, mengaku Tuhan, membunuh sepele, Siti Aisyah tetap patuh kepada Fir'aun. Makanya patuh ke laki. Jangan melawan-melawan ke laki. Nakkan masuk serugo. Cilako laki dan Pak Ustaz. Mana cilako dengan Fir'aun? Cilako lah Fir'aun tu leh. Makanya, di dalam iko, yang dipuji itu bini Fir'aun, bukan bini Nabi Siti Aisyah, enggak. Tapi bini Fir'aun. Maka ibu-ibu tetap patuh ke suami, jangan melawan-melawan. Walaupun sekolah awak tinggi, walaupun penghasilan awak banyak daripada panggilan suami, walaupun keluarga awak terhormat daripada keluarga suami, tetap kita patuh. Tidak ada alasan untuk berkata-kata macam sama besar kepada suami. Tak bisa dong. Cakap ke suami tu tak bisa sama godang no. Minta tolong kinya. Macam bos ke anak buah. Itu macam bercakap ke suami. Kau sama godang je laki di buiknya bercakapnya. Tua dan ustaz pada lelaki tu, biarlah tua awak pada lelaki. Kau mentang-mentang tua pada lelaki, semena-mena ke lelaki. Ke contoh ke? Tua bini ambo pun ambo leh. Iya tua leh. Singa juang bocah nan tua tu. Contoh Nabi. Kan Nabi contoh mah. Ambo yang mencontoh Nabi, ustaz sunnah tu ikut lah. Ikut ustaz sunnah ke pak? Dan lain-lain tu cerita aja nan sunnah tu dunia. Sunnah tu ikut. Mencari bini tua pada awak tu dan sunnah tu. Nabi kan tua leh. Khadijah tak? Itu. Ambo contoh. Walaupun tak 50 tahun kan. Tapi tua lah pun boleh. Tapi ada kunci cik. Tanya dek bini ke ambo. Apa dia mau ustaz ke den? Tak usah takut. Cik nan takutkan daripada ibunya. Ibu ambo dulu tu. Nyolong jadi ke leh? Tapi kalau lah jadi, panggil kau yang mau sudah tu leh. Cik nan ambo takutkan ke ibunya. Apa? Jangan melawan ke ambo. Cik tu aja. Tua pada ambo nak masalah. Ndak pandai nyuci, ndak pandai masak, ndak masalah. Ndak pandai nyetrika, ndak licin, ndak masalah. Ada laundry, ada amperanya, ndak ada masalah dua-duanya ambo. Tapi kalau mulutmu macam potuinya dan itu ndak bisa. Ndak akan bahagia dah. Sampai kini alhamdulillah patuh. Padahal tuinya le panggil abang ke awak dah. Itu. Kau ndak ada tua laki tu pada awak dak mau manggil abang no. Ayah noang ibunya. Apa nama macam tu tu. Imbulah abang ninya, bang ya. Kau ndak woi pulanglah woi nyinya ke laki tu. Masa bawa woi ke laki? Nan laki tu nak lo dah apa. Ya. Rupa laki kau salah bermasalah lo mentalnya rupanya. Rupa mental bini kuat pada mental laki tu leh. Lah, walaupun mental ibu lebih kuat pada mental laki, walaupun ibu kaya, walaupun ibu kojonya tinggi, walaupun gaji godang, walaupun ibu keluarga terhormat, tidak bisa sepele dengan suami. Karena suami adalah orang yang mesti kita patuhi. Apa kata Nabi? Lau kuntu amiran. Kalau sempatlah aku perintahkan, boleh aku memerintahkan ayyasjuda ahadan. Boleh sujud kepada seseorang di dunia ko. Kalau sempat Nabi membolehkan menyuruh sujud kepada seseorang, la amartul mar'ata, pasti kusuruh seorang perempuan antas juda li zaujiha, pasti kusuruh perempuan sujud kepada suaminya. Kalau sempat Nabi boleh menyuruh sujud kepada manusia, lah disuruh dek Nabi perempuan sujud kepada suaminya. Contoh itulah patuh ke suami itu. Kalau sempatlah boleh sujud awak sesama awak dah, sujud ibu ke laki. Tapi tak ada, tak boleh sujud sesama manusia dah. Kalau sempat boleh lah, ke suami sujud dulu. Lah azan wang lah. Nah biarlah ceramah biasa ketik tapi le sakit hati Tak perlu lama-lama ceramah kau dah.
Mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal. Manu nan sakit hati, alhamdulillah berarti ceramah ambo masuk ke dalam hatinya dok. Nyo ceramah tu na masuk nak ke telinga ke dalam hati yang mantapnya. Kalau ke telinga masuknya ado can keluar balik dok. Masuk telinga kanan, keluar telinga kanan balik nak masuk dok. Memantual. Kau masuk ke dalam hati, alhamdulillah. Lain nak berubah. Ndak nak berubah dok. Tarui je lah. Ngabo je lah. Dah, mudah-mudahan kaji na nampak kau dikonang. Besok nak mulang ceramah kau, tonton YouTube Ustaz Bom Bom Kampar, ibu-ibu desa Tanah Merah. Judulnya nanti kita buat Istri Penghulu Surga. Amin ya rabbal. 4 macam wanita penghulu surga. Itu judulnya besok tu. Kalau ndak ada dalam YouTube tu, berarti ndak masuk dulu. Cina tanya orangnya. Wah masukkan nanti insyaAllah. Terima kasih ibu-ibu. Kalau ada bahasa yang tak berkenan tutur kata menyinggung, sekali lagi kita sepakat tadi bahasa kita bahasa Indonesia sekerat. Jadi kalau ada wajah-wajah mengangu nampak dia jago tak ngerti tidak kan nyambo. Kalau tak ngerti ya sudahlah, tak dapat aja le, tak mungkin diulang ceramah kau kan itu. Tanggung aja lah. Nanti kalau diundang ambo sekali lagi bahasa Indonesia ambo besok insyaallah. Terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.